De 6 mois à 18 mois, l'enfant abatanguye kubona buke atanguye ndobene no kuvuga. Ikintu bagitwaye itara bakaritwara hirya canke telefone arayikurikiza ijisho akaraba higeze. Mbere acara navura akaja kugitora abonye ikintu abagishize. Ivyo ico gihe rero haca haba rorore de l'entourage, mama abafise yahore yiwe nyene, mugabo l'entourage de l'enfant nukuvuga abakikije umwana rero aha tuja ku kibanza c'aba bonne. Ngene usanga aba bonne umukonfiye umwana nawe nyene ashobora kuba nawe nyene atarezwe neza, ushobora kumusigira umwana akamutraumatiza utabizi. Aha rero nca ndabagaruka ko abavyeyi namwe uko mufata ababone niko bafata abana banyu. Hari abavyeyi usanga yirirwa aratuka yamana amwamiza muri stress. Nagenda menyesha ndabibira akabanga ko ugiye irya stress nawe waba washizemo ujya mu bone ashobora kwishira mu mwana wawe. Nama ari hano nabigishije abavyeyi nyene ku rundi rusengero aho nsengera, narababwiye nti azopfuma kugora uwo mubone mugabo wamufashe neza ntaco. Narababwiye nti usanga hari amafamiye bateka inyama mugabo umukozi rero umwana bakaba akateka inyama amafiriti bakazana gato nini ingana nk'umusozi bakayikatagurira abashitsi baho mugabo wa mubona rero umwana ntumuhe. None mwibaza ko atabayigombaga? Ndababaza ntabayigomba. Ugasanga haje abashitsi 4 umukozi wawe 4 5 uratumye amafanta baranyoye muriyongeye murariye umwarera umwana ari ngaho nta fanta bamuguriye nta kintu na kimwe bamuguriye ahubwo wagumye ubimutuma arabizana. Mwibaza ko azorera ujya mwana wanezerewe. Ivyo bintu benshi barabatsindwa. Ugasanga wewe umubone wawe ntaramenya no kwambara impuzu, avuye ruguru ntamenya koga, ntazi ingene yambara, ugacumure kuko none ahetse ujya mwana wawe uzonukirwa ninde? Kutamwambitse neza ngo umugure impuzu nziza. Ujya mwana wawe amuhetse mu bitugu, umwana azokwegamira ibitugu vyande. Umwana azokwegamira ibitugu vyande. Mbega umwana baryamanye hoho asanzwe atifashe neza ninde azogira ingorane? Numubone. Nawe babwiye nti ajya amata mu muha ngo umwana wanyu arayanywa. Acha yanywa. Hari ibintu dukwiye kuhinduka mu mutwe w'abavyeyi. Turacana ba mama. Ukamenya yuko umubone utategerezwa kumutraumatiza. Naho yo gukorera akazi nabi urashobora kwigumya ntuvuge menshi mukayaga neza hanyuma bukeye ukamusezerera mu kinyampore kandi ukagenda umuhemvye mbere bigombye ukanarenzako.
bavyeyi ukarenza ko 2000 canke yarakejeje kuri 25 ukamuha ukwezi kose akagenda. Hari n'abagenda batabahemvye. Nibaza ko mwumvise kayo mu Ngagara umuntu yagarutse batamuhemvye, si yari mu Ngagara canke mu Ijari, aca azanatwara umwana. Hariho ka yamwivye, hariho n'uwundi yamwisha, kuko umwana aba bakundana n'umwana, kandi umwana abahuye na bamubone yamuretse ugira azovuga ngo ni umwansi, oya canke azomenya ko ashavuye. Nico gituma hariho ingorane zimwe abavyeyi bikwegera, kaza wumva kuri WhatsApp ngo umwana wanje baramwivye, mugabo wabaza neza tumubona amaze amezi 10 adahembwa. None utahembye wibaza ko yorohewe nawe uguze gato abantu baje uramukatira gatoya. Hajya umuntu akurerera umwana amuha agaciro. Ni ukuvuga ngaha rero iki kibanza batwege abakikije umwana bica vyonone.